Te icche mul Biju, 49 polla Biju mela holat. Chakma jador je hara, ekkunu iyot mattut harani arahani gora oye. Te iyot hara salar dangu Subilot Chakma. Te ami tattun pijor guribar sebong. Ecche hi hi hara, ei traditional hara, iyot hara hobak ba listot age guri. Te dangu hi hi hara ecche huo obo? Ecche amar mile hara agede. Potti hara ar putak sana diyen. Te morodor hara moddhe agede adoni dumur age, badol dak sana, gile hara, nadeng hara, iyeni. Ei ami protti bojor hina hoide ei Rejjo Habor Biju Melat sadharonoto ei soan hara loi ami ei argani hoide soan hara. Hoibo bamottun ecchon? Actually sobo bame participate gocche. Nubo bamottun sobo bame harani participate gocche. Dagi nana osubide di, nana di. Te ikko tumi hon bambe? Ede gume tar agare gume. Agare Dergang ar ede gume. Accha, thik age. Tabile sonno bai de. Gai do no gorode bor. Hi hoi hocche? Tumi manjolo daba didi guri kheri guriba. Sekkene kheri gurile tumi game heliba kheri. Kheri guri no parile tumi pariba. Oi, keno? Pani, ei, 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 pani.